Thinlung Today than petu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, nan kut nem kan lo kai. 2025, October ni 15 tlawngkai ni thum, zanlam thuthang kan lawrkhawmmi pawl cu, CNA le ṭangrual pawl in CNDF hmunpi an kah lai, ralhrang kaihkhihmi tlansuaktu pawl cu India in helicopter thawn ralkap commission hnenah an kuat. Lairawn ah thlakhat lenglo rak siat zomi internet a ngah sal zo. Ṭawngta peng Yungsici khuasung ṭanhmun khuartu ralhrang pawl an donak ah ralhrang paruk an thi. Ralhrang pawl in khuasungmi nunau paruk an pawngsual ih mipi pahnih an that. Lawnglung khuapi kiang mi kaih ding hawl ih suaktu ralhrang kuhlam pawl cu mipi ralkap pawl in an do ih ralhrang a mal bik minung pariat an thi, minung tampi in hriam an tuar. Myanmar mipi pawl nitin bom thlak ih that ringringtu Siattinkhawm Min Aung Hlaing in mipi ralkap pawl cu rampi harsatnak pe lo dingin thu a cah. Ralkap Council pawl cun UN ih puhmawhmi pawl cu san le vang um lomi a si tiin an el ih Myanmar ramsung buainak cu kanmah tein kan fehpi ding tiah an sim. Hamas pawl in ralthuam an thlah lo asile thahrum kan hmang ding tiah Trump in ralrinnak a pe ti pawl an si ding. CNA le ṭangrual pawl in CNDF hmunpi an kah lai, ralhrang kaihkhihmi tlansuaktu pawl cu India in helicopter thawn ralkap commission hnenah an kuat. Chin Brotherhood hohanak thawn an rak fehpimi Chin ramkulh Falam khuapi lak doawknak ih ralhrang kaihkhihmi sung ihsin minung 21 pawl cu CNA le ṭangrual pawl in Rihli camp an va do ṭum ah Mizoram lamah an tlan ih cumi ihsin India ralkap pawl in helicopter thawn Myanmar ramsung an kuat thu thei a si. Mizoram ramkulh Champhai pengpi Saikhumphai khuasung ih beutu ralkap commission ralhrang minung 21 pawl cu tuizing October ni 15 zingah Assam Rifle pawl in helicopter thawn an phurhsuak tiah tualsungmi pawl in an sim. CNDF an telnak Chin Brotherhood le ṭangrual ralkap pawl cun Falam khuapi lak doawknak ah ralhrang, palik le an sungkua minung tampi an kai ih cumi lak ihsin ṭhenkhat pawl cu CNDF hmunpi camp Rihli ah an ret. Asinain tuikum thawklam 2025 July thla thawkah CNDF le CDF Hualngo karlak buainak a suah hnu ihsin CNA kaihruaimi CC ralkap pawl in CNDF hmunpi camp Rihli cu an luhcilh. Cumi ah Falam khuasung ih ralhrang kaihkhihmi pawl cu Mizoram Saikhumphai khualam ah an tlan tiah thei a si. Himi thu thawn pehpar in CNO CNDF thawn naivaimi pakhat in CNA telin CC ralkap ṭangkhawm pawl in camp Rihli an do lai ah himi ralkaihmi pawl khal Mizoram lamah an tlan. Cumi ihsin anmah tein khuasungmi pawl ih phone hmangin ralkap council pawl an pehtlaih ih Myanmar Embassy ihsin Delhi acozah an rak pehtlaih hnu India ralkap pawl in an hruaisuahmi a si. Tu online ih lobby pawl an rel vekin CNO CNDF le ralkap commission pawl biakawknak an neih hnu an thlah an timi cu thudik lo lawlaw a si, tiah a sim. Chin ramkhel lam zohthlatu pakhat khal in ngaingai ahcun hivek ralkaihmi pawl cu a lakin zo in saw cawn duh ding. Mipi ralkap pawl anmah rori hman mipi bomnak lawng ringin an ding. CNA le CC ralkap ṭhenkhat pawl in san le vang um loin CNDF hmunpi an va kap. Cutikah cun ralhrang kaihkhihmi pawl va run vekah an canglam. Ngaingaite ti ahcun Chin ralthuam kai lakih upa bik le tonteh nei tam biktu in mai ramsung ralthuam kai mah le mah buainak a suak asile tifeltu ding an si. Asinain tu cu an linglet, an hnuai ih um lotu pawl cu sumphom in kan lo phom ding an rak ti ih an ti vek rori in an tuah ngaingaimi a si ko, tiah a sim. Chin Brotherhood Operation Falam khuapi lak doawknak ah ralhrang kaihkhihmi minung a za siar in an nei ih cuang pawl cu NUG acozah khal in zianghman an zohpi lo tiah thei a si. Cuih tlunah CNA in camp Rihli an donak ah ralhrang kaihkhihmi pawl khal an hruai tiah thei a si. Tuizing India ralkap pawl ih an hruaisuahmi ralhrang pawl cu Mizoram ihsin Manipur ah, cumi ihsin Moreh, Tamu ramri in ralkap commission pawl an pek ding thu thei a si. Lairawn ah thlakhat lenglo a rak siatmi internet a ngah sal zo. Sagaing ramṭhen Lairawn Kali khuapi sungah thlakhat lenglo rak siatmi pehtlaihnak line sung ihsin U9 tuihlan ih Ooredoo internet line pawl cu mani sun October ni 14 sun hnu nazi 1 hrawng ihsin a ngah sal zo, tiah tualsungmi pawl in an sim. Asinain phone data thawn lawng internet hman a thei ih Wi-Fi line pawl cu a ngah hrih lo, tiah thei a si. Kali khuasungmi pakhat ih a rel dan ahcun internet line a ngah sal nain Ooredoo U9 line lawng a ngah lai, line khal a ṭha lo. A dang pawl cu a ngah hrih lo. Mytel hi cu line a kai nain hman a tlak hrih lo. Kan Wi-Fi khal hman a theih hrih lo. Mobile phone ih SIM card data lawng hman a theih, tiah a sim. Cuvek thotho in Mytel SIM card khal 4G line a ngah ko nain line hman cu a theih hrih lo. Lairawn Kali khuapi ah hin October ni 13 ihsin internet line le mobile data line pawl hleiah phone kawhnak theih nawn lo khop tiangin pehtlaihnak a rak siat. Pehtlaihnak hrang hnaṭuantu MPT, Mytel le Ooredoo U9 pawl ih Wi-Fi line pawl le phone line zatein an phihmi a si. Mi ṭhenfon pawl ahcun 2G ti vek cu a ngah. Lairawn Kali khuapi sung internet line a siat sung cu mipi pawl khal an hnaṭuannak siseh, an sumdawnnak le nitin an hawlawknak pawl ah harsa zetin an talbuai, tiah thei a si. Internet line a siat sung cu hmun ṭhenkhat pawl ahcun tualsungmi pawl in Starlink internet an hmang ih nazi 1 ah 1000 si maw, nikhat sungah 5000 ti vek tiangin internet hmanman an pek thu thei a si. Thuneihnak latu ralkap commission pawl cu September thla thawk ihsin Kali saklam, Kali Tamu lamzinpi par ih Nansawngpu, Mainuai le Kantaya khualam cu Pyusawṭhi, Kate ralthuam kai pawl thawn hmunram an nor ih nasa tukin an kap aw. Cu tlunah Shan ram saklam Laisu khuapi lak do awknak ih ralthuam thlatu pawl khal Kali le Tamu peng sungah an kuat. Tuihlan ihsin ralhrang pawl in cangvaihnak an neih ding tinten phone le internet line an phit ringring ih tu khalah ralkap an kuat awk ruangah atu vekin pehtlaihnak pawl an phih hrimmi a si thei, tiah mipi ralkap pawl in an sim. Ṭawngta peng Yungsici khuasung hmunram nortu ralhrang pawl an donak ah paruk an thi. Ralhrang pawl in khuasungmi nunau paruk an pawngsual ih mipi pahnih an that. Mandalay ramṭhen Ṭawngta peng Yungsici khua mipi innsung ṭanhmun khuartu ralhrang pawl an donak ah minung paruk an thi, tiah Mincham pengpi PDF Battalion 3 thuphuangtu Bu Mu Tu sirhsan in ramsung media pawl in an tarlang. Kan dung October ni 13 ah khan Ṭawngta peng Yungsici khualuhnak kiang ih mipi innsung ṭanhmun khuartu ralhrang pawl cu Minta Ciku lam hohami mipi ralkap pawl in 60 mm, 40 mm le meithal pawl thawn an do ih ralhrang lam minung paruk an thi, tiah an sim. Yungsici khualuhnak lamzin keh lamtluan ih mipi innsung ah ralhrang pawl cu hmun khuar in an um. 60 mm, 40 mm le meithal pawl thawn kan va do. Ralthuampi ruangah ralhrang paruk an thi. Himi khua ah hin ralhrang pawl in meithal veikhat a puak pang asile khuasung inn pakhat kan ur ding tiin an hro, tiah Mincham pengpi PDF Battalion 3 thuphuangtu Bu Mu Tu in a sim. Himi Yungsici khua ah ralhrang pawl in September ni 15, ni 16 le ni 17 pawl ah kum 16 ihsin kum 56 karlak nunau minung paruk cu a bur in an pawngsual ih khuasungmi kum 45 hrihruai Kui le kum 56 hrihruai U Tawng Ngun khal tuksum zan an that, tiah thei a si. Longlung khuapi kiang mi kaih ding hawl ih suaktu ralhrang kulam pawl cu mipi ralkap pawl in an do ih ralhrang a mal bik pariat an thi. Minung tampi in hriam an tuar. Tanintai ramṭhen Longlung peng khuate sungah mi kaih ding ih hawltu ralhrang hmunram nortu pawl cu Dawei pengpi mipi ralkap ṭangkhawm pawl in an rak kap ih ralhrang pariat an thi, tiah Longlung peng mipi ralkap Pakapha pawl in tuihsun ah mipi theihternak an nei. Kan dung October ni 10 zinglam nazi 10 hrawngah Longlung khuapi sung ihsin a kiangkap khuate pawl lut ih mi kaih ding hawltu ralhrang minung 50 rual pawl cu hramlak hmun pakhat an thlen zawngah an rak domi a si. Kap hnih do awknak nazi 2 hrawng an rei ih do awknak sungah ralhrang lam minung pariat an thih hleiah hriamtuartu pawl khal tampi an um ih ralthuam thilri pawl khal an laksak thu an tarlang. Do awknak sung ralhrang pawl an dinhmun a ṭhat lo ruangah dung an sip sal vekin do-awknak a suah ruangah khuasungmi minung paruk pawl khal an tlansuak ih tu ahcun mipi ralkap pawl ih humhimnak hnuai ah an um zo tiah thei a si. Himi raldonak cu Dawei pengpi mipi ralkap ṭangkhawm pawl le an rualpi dang pawl thawn an fehpimi a si ih mipi ralkap ṭangkhawm lam ihsin paralṭha minung pakhat in besia tuk loin hriam a tuar tiah thei a si. Myanmar mipi pawl nitin bom thlak ih that ringringtu siattinkhawm Min Aung Hlaing in mipi ralkap pawl cu rampi harsatnak pe lo dingin thu a cah. Mipi ralkap pawl kom sungih ṭuanvo neitu pawl dinhmun in rampi harsatnak pe lo dingah le rampi ṭhatnak ding tuah dingin nitin Myanmar mipi pawl vanzam thawn bom thlak that ringringtu siattinkhawm Min Aung Hlaing in a sim. Ralkap Commission hotu siattinkhawm Min Aung Hlaing cun tuihsun ih thlengmi NCA kum 10 kim camlawmnak thucah a simnak ah mipi ralkap ṭuanvo neitu pawl cu atu vek ih a cahmi a si. Thupi zet ih ka rel duhmi cu mipi ralkap pawl thawn a pehparmi ṭuanvo neitu pawl, rampi ṭhatnak ding hrang siseh, tlangpar mipi hrang siseh, rampi hrang zo in cangvai uh ti hi ka forh duhmi a si. Kan rampi harsatnak tong dingin tuah hlah uh. Rampi ṭhatnak dingah ṭuankhawmnak in neihpi uh timi khal ka sim duh. Kannih cun rampi ṭhatnak ding kan tuah ding a si ahcun kan man cia ringring ti hi ka rel duh, tiah siattinkhawm Min Aung Hlaing in a sim. Rampi huap kahcolhnak hminkhen NCA lamzin ah kum 10 tiang kan feh rero zo nain ralthuam kai buainak cu cem thei hrih lo ih a um ruangah NCA hnaṭuannak pawl ah kan tlai tuk, tiah siattinkhawm Min Aung Hlaing in a rel bet. Tu hi remdaihnak hrang kum 10 sung kan ṭuan zo, ngaingai ahcun a tak ih hnaṭuannak ah kan tlai tuk zo. Himi kum 10 sung khalah a hmaisa kum 5 ahcun remdaihnak khawmpi Peace Conference kan tuah ih thuhla phunphun ruangah tuah thei nawn loin kan tang. Keimah ih ṭuanvo ka run lak hnu ka rel ding a si len ralkap ka si tikah zianghman nan tuah thei lo in ti. Ralkap khal himi NCA sungah hmin kan khen ve. Keimah rori in hmin ka khen. Kei cun ka thutiam kammi ziangtik hmanah ka buar dah lo, ka ṭongkam pawl khal ka remsal dah lo, ka bal lo. Himi NCA lamzin thawn rak feh lohli thei sehla tuikum ahcun remdaihnak pawl hi a takin kan tuah thei ding, tiah Min Aung Hlaing in mawi zetin thuphan tomhlawm thudik vek rori in a rel. Tuvekin ralkap commission hotu siattinkhawm Min Aung Hlaing in NCA thutiam kammi pawl ka buar lo a ti aw nain kum 2021 February thla ih thuneihnak an lak thawk ihsin NCA hminkhen cu a siat ṭheh zo, tiah KNU telin tlangpar hriamkai pawl in an sim. Thuneihnak an lakmi in NCA hmin ih a thupitnak hramthawk dan pawl le tumtahmi pawl hmuahhmuah a siatbal ṭheh ih NCA hnaṭuan a tak ih fehpi dingmi pawl khal a cawl ṭheh. NCA hminkhen cu cahnah sia pakhat tluk a si zo, tiah tlangpar hriamkai pawl kom a simi KNU, ABSDF, PNLO, NMSP, LDU le CNF pawl in an sim. Curuangah ralkap commission pawl ih lemcan hnaṭuannak sung kan telpi ruangah Myanmar ram le tualsung buainak tuahtu ralhrang pawl dinpi vek ih a suah ding ruangah NCA kum 10 kim cam caan hmannak va telpi lonak thawn mipi lam an dinzia langter dingin UN, ASEAN le leitlun ram pawl cu NCA hmin rak khen dahtu pawl in forhfialnak an nei. Dan hrampi khal bal a si zo ruangah ralkap commission pawl dinhmun in hrilawknak an tuah thei lo thu le mipi dinpinak um loin hrilawknak lem an tuah bet ding a si len rampi thuneihnak cu thahrum hmang ih la tum tluk an si ding, tiah NUG telin democracy hrang cangvaihnak neitu pawl in an sim. Ralkap Commission cun UN ih puhmawhmi pawl cu san le vang um lomi a si tiin an rel ih Myanmar ramsung buainak cu kanmah tein kan fehpi ding tiah an sim. Thuneihnak latu ralkap commission pawl cun Myanmar ramsung buainak thu thawn pehpar in United Nations Human Rights Council, UNHCR dinhmun in san le vang um lomi puaknak a si tiah an el ih hrilawknak telin ramsung remdaihnak thu pawl khalah anmai kaihhruainak thawn an tuah ding thu tlangthannak an nei. Ralkap Commission pawl cun October ni 13 Geneva khuapi an tuahmi Human Rights Council ih a ṭum 60nak meeting sungah Myanmar ramsung buainak thawn pehpar in report le thurelkhawmnak an nei ih cumi parah atu vek ih thuletnak an tuahmi a si. Ralkap Commission pawl in thuneihnak an lak hnu an tuah dingmi hrilawknak ih result suakmi vekin ramkhel party pawl cu thuneihnak pek an si ding ih Myanmar kaihhruai awknak thawn ramsung remdaihnak, daihnak le zalennak hrang hna kan ṭuan peh vivo ding tiah an sim. Asinain ralkap commission pawl ih an rel duhmi cuih Myanmar kaihhruai awknak cu National Unity Government, NUG, ERO pawl telin UN le ASEAN pawl ih duhdan vek si loin anmai kaihhruai awknak hnuai ih feh tum an si tiah Myanmar ramkhel thu zohhliahtu pawl in an sim. Himi UNHCR meeting sungah UN High Commissioner for Human Rights ih report le Independent Inquiry Mechanism on Myanmar, IIMM ih report komkhawm in relkhawm a si. Tuiṭum khalah ralkap commission pawl cu official in an kai ve thei lo tiah theih a si. Curuangah Human Rights Council pawl ih thurelkhawmnak le ṭuantlangnak pawl thawn a kal awk vekin himi thurelkhawmnak le report pawl ah nemhnget theih lomi thuhla pawl tiang sirhsan ih an hman ruangah tu vekin tu le tu puhmawh an tuar ringring thu ralkap commission pawl in an sim. Hi vek ih puhmawhnak hi vei tampi a thleng rero zo. UN ih human right hum vivonak ding hrang le ṭhansohternak ding hrang thupi zetmi Human Rights Council in UN sungtel ram pakhat ih thil cangmi pawl cu dik le lamṭang nei loin an zohfel lo tiah ralkap commission in an thusuahmi sungah an tarlang. Ralkap commission pawl cun himi puhmawhnak pawl le ramsung thuhla ih hnaihnok awknak pawl cu an hnong ṭheh ih an hnaṭuannak pawl khal baibahnak zianghman um lo dingin kan ṭuan peh vivo ding tiah an thusuahmi sungah an tarlang. In ralthuam an thlah lo asile tharhum kan hmang ding tiah Trump in ralrinnak a pe. Hamas ralthuam kai pawl dinhmun in ralthuam an thlah a ṭul ih anmah tein ralthuam an thlah lo asile a rang thei bik le a nasa thei bik in siatsuahsak an si ding tiah US President Donald Trump in ralrinnak a pe. Trump cun anmah tein ralthuam an thlah lo asile kanmah in kan siatsuahsak a ṭul ta a si thei. Cun a rang thei bik in le a nasa thei bik in kan tuah ding tiah White House sung Argentina President Javier Milei thawn an tonawknak ah a rel. Trump ih thupi 20 telmi remdaihnak hrang thu a put luhmi vekin ralthuam thlah dingah Hamas pawl a biak zo thu a sim ih annih khal in an lungkim tiah Trump in a rel. Keimah in Hamas pawl ka bia, nan ralthuam pawl nan thlah a ṭul, a si lo sawm, si kan thlah ko ding, hihi anmai ṭongkam a si tiah Trump in a sim. Asinain neita lamah cun himi ṭongkam hi palai hnen ihsin an sim sawngmi a si thu simfiangnak thu a suah. Trump ih khuakhannak vekin kaihkhihmi le thawngtla pawl cu an suahsak aw ṭheh zo nain ralthuam thlah ngaingai ding cun Hamas pawl in mipi vantlang theih dingah thu an tiam hrih lo. President Trump White House a tlun hnu ihsin Israel le Hamas pawl cu an karlak dinhmun a sosang sal lala, mithi ruak pawl thu ah an tiam awkmi vekin Hamas pawl in an pe lo ih Israel pawl khal in Gaza Strip sung cu bomnak thilri a hrek lawng kan lutter ding tiah an sim. Gaza khalah Hamas ralthuam kai pawl cu lamzinpi ah suak in lamzin par rori ah thi ding tiang rori in hremnak mi an pe. Hamas pawl cun ralthuam an thlah hlanah hin a hmaisa bik ah Gaza ih ralthuam kai pawl kom dang thianfai an duh thu, tuvek ih an philawknak khal an hrangah zianghman buainak a um lo tiah Trump in a ngaidan a rel. Asinain ralthuam ziangtikah an thlah ding, tikcu bikhiah nan nei maw ti ih thuthang latu pawl thusuhnak cu Trump in a tikcu a thlen tikah a si ko, a rang thei bik in le a rang thei bik in a ra cang suak ko ding tiah a sim. Kan thuthang rak ngaitu nan zate parah kan lungawi, nidang khalah in rak ngaisak cio ding kan lo sawm. Zinglam ah thuthang dang thawn kan tong aw sal ding.